Oke, ketemu lagi dengan saya di video kali ini. Kita lagi unboxing lagi. Dan di video ini saya sebenarnya ingin unboxing unboxing paket. Jadi sebenarnya isinya ada beberapa, termasuk yang HDMI to mini HDMI yang kemarin yang rusak, juga beberapa kabel HDMI ke VGA dan yang lain. Langsung saja kita buka. Jadi ini dari Surabaya ke sini, nama tokonya JScom. Nah, via Genti. Saya juga kaget, cepat sekali ya, baru kemarin dipesan. Oke, kita langsung saja buka. Oke. Tinggal tarik deh. Oke. Packingnya lumayan bagus. Kita lihat apa saja isinya. Oh, ternyata di sini ada JScom. Ini ada telepon dan WA-nya. Satu HDMI to VGA, ada apa ini ya? HDMI to mini HDMI, satu saya lupa apa saja, tapi ada notanya di dalam. Tulisannya udah bisa dibaca. Maklum lah. Kok caranya? Wow. Ini dia yang pertama. Jadi ada keyboard protector. Jadi pelindung keyboard. Ini untuk laptop atau untuk notebook yang biasanya sering pakai mengetik, jadi dia butuh pelindung gitu. Jadi ini gunanya keyboard protector. Oke, ini murah. Saya kurang tahu berapa harganya. Di sini ada harganya. Keyboard protector kalau tidak salah 4.000. Ya, 4.000 rupiah harganya, murah. Terus ini, ini semacam sunlight stable case for tablet. Sebenarnya ini gunanya bisa teman-teman gunakan untuk menyimpan sesuatu kayak hard disk eksternal yang kalian punya, bisa disimpan di sini. Nah, kurang lebih seperti ini teman-teman tempatnya. Jadi untuk casing atau apa bisa ditempat di sini. Oke, ini menurutku bagus. Lumayan untuk tempat-tempatan. Ini harganya berapa ya? Saya lupa. 6.000 ya? Bukan 15.000. Harganya 15.000. Terus apa lagi? Nah, ini dia yang kita butuhkan sebenarnya. Hanya ini yang sebenarnya kita butuhkan, tapi jadi harganya 6.000 rupiah. Tapi sayang sekali membeli sesuatu dan ongkirnya banyak, 30.000. Ini harganya hanya 6.000 tapi ongkirnya mahal. Mudah-mudahan ini cocok sama kamera kita. Oke, cukup. Kelihatan kan? Kita
kita simpan lagi ke tempatnya. Terus yang terakhir ada ini ya, ada VGA tuh mini HDMI, HDTV to VGA adapter. Oke, sudah itu saja isi paket kali ini. Sampai jumpa lagi di video unboxing dan video-video yang lain di kanal YouTube-nya. Thank you, dah. Sampai jumpa di video selanjutnya.